Patturu turu, icche International Women's Day, te ei International Women's Day Chakma mileunor tarar odhikaror je message ani share gotton, mui siyeni hine khub inspired. Te mui Chakma ma, bon, ji, jigune agon, taraloi mui ekkan message share guribar sangor. Siyan olode Tripurar Chakma Customary Law, jibe Tripura Tribal Areas Autonomous District Council-e enact gojje ba pass gojje, siyot lega agede Chakma morottune iggottun bej dibe mok loi pariba, judi milebo baj oi, judi milebor incurable disease thai, milebo judi handicap oi, milebo judi dirghodin porjonto hinamoi jameibo loi hinamoi contact no ragai, ba milebo sineli mogoddimat te convicted oi. Sei condition ani hinamoi morottunotte hono lagu noi. And in fact, morottune bana ek somare dibettun bej mok lu no paribakke. It means dibe mogottun judi iggo hinamoi mok morede oi, se dibe mok ek somare rage batte te mone hole serbo, paccho, sobo mela guri paribo, bana ek somare dibettun bej hinamoi mela guri no paribo. Te ei dhoronor bohut regressive provisions Chakma customary law bot age. Te ei Chakma customary law bot ei dhoronor provision anitte ma bon ji tumi judi jagi no odode oi, sale mileunor obosta specially gram oncholot khub harap obo. Te sekke amar je International Women's Day age, siyan hono meaning no thebo. Te senotte ei dhoronor ainun jara Tripurat anyon, tarare tomar somajo moddhe, ghoro moddhe, jiyot sujog po siyanor moddhe question gorana uchit, ei dhoronor ain anine ani tarar somajot hi establish guribar sadon ebong tarar nijor hono ma bon ji agon de nei, jigune hinamoi equally affected obak. Te senotte iyen hono haro biruddhe noi, somaj judi progressive gurinei guri age jebar saide oi, mileunor judi hinamoi rights hinamoi hi hobo secure guribar saide oi, Tripura Chakma customary law bot emon dhoronor hinamoi jogonno mile birodhi provision agon, se mileuno, se provisionor biruddhe judi mileune dari no udon, sale Chakma mileunotte International Women's Day hono meaning no thebo. Te iyen hone oi mo hodani iyot sej gollung.